Salut à tous les amis, c'est Orimo le ferrailleur et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Une vidéo où on va un petit peu démonter les métaux. Donc là on va se retrouver pour la vidéo de la machine à laver. On va voir si c'est rentable ou non de démonter une machine à laver. Et puis voilà, tout simplement, donc en fait je vais vous détailler exactement combien on va tout simplement récupérer en euros, que ce soit avec la ferraille, le cuivre, etc. etc. Je vais également là partir directement vous récupérer encore des choses pour vous faire des vidéos. Là je vais faire de la récup, là j'ai des personnes qui vont me donner des comment ça s'appelle. Donc là normalement je vais aller chercher un radiateur, enfin des radiateurs, un petit four, donc ça va me permettre de faire d'autres types de vidéos que uniquement les comment ça s'appelle, les machines à laver. Et donc du coup je vais directement partir là pour aller chercher tout ça. Je crois qu'il y a aussi une télévision, pareil, une petite télévision, un vieil écran de télé. Donc on va voir tout ça ensemble. Actuellement là je suis dans ma voiture, regardez, il n'y a rien pour l'instant, on est vide. Donc voilà, j'ai mis ma voiture en break vraiment pour pouvoir caler un maximum de choses à l'arrière. Je vais aller récupérer l'enceinte pour écouter de la bonne musique et puis on y va. Donc là il est à peu près putain, il est 12h35, faut que je me bouge parce que je dois aller récupérer du coup là le première récupération ça va être, comme j'ai dit, les radiateurs. Donc radiateurs, c'est pas les gros radiateurs, mais c'est des petits radiateurs. Il y a un petit peu de ferraille, je pense, c'est de l'alu, peut-être un petit peu de cuivre, on va voir. De toute manière, je vous ferai une vidéo dédiée aux radiateurs pour les démonter. Comme ça, au moins, vous aurez des vidéos. On va dire, je vais faire à chaque récup que je vais faire une vidéo dessus et on va vraiment détailler combien j'ai récupéré en euros dessus. Et puis voilà. Et puis un jour, si ça vous intéresse, dites-moi ça dans les commentaires. Je vous ferai une vidéo de A à Z, comment faire de l'argent avec la ferraille. Et donc, je vous montrerai le processus. C'est-à-dire on va commencer par aller chercher les trucs sur le bon coin, je vous montrerai comment faire, ou dans les déchetteries je pourrais aussi le faire également, comment récupérer les trucs en déchetterie, avec tous les conseils que j'ai donnés dans la vidéo comment récupérer les métaux. N'hésitez pas à aller la voir en annotation cliquable ici, juste là, ok. Et donc du coup on va faire ça. Et comme ça vous permet vous aussi de vous lancer dans ce business qui est incroyable. Vraiment, c'est un business qui marche super bien et qui peut vraiment vous permettre de vivre. Dites-vous, si vous faites 100 ou 200 kilos de cuivre par mois, vous pouvez littéralement en vivre. Et je parle que du cuivre, hein, sans parler des autres métaux, que ce soit la ferraille, l'aluminium, les canettes d'aluminium, le câble, les composants électroniques, etc., etc. Un petit peu, à la fin, vous faites peut-être même un salaire à 1400 € et c'est déjà bien. Après, bien évidemment, c'est du travail, c'est très dur physiquement, donc faut pas avoir peur de travailler, mais voilà quoi, hein, on peut récupérer de l'argent en faisant les métaux. Putain, les amis, dans l'élan de la fatigue, je sais pas ce qui s'est passé, j'ai complètement zappé le trépied, du coup c'est un peu la merde. Mais là regardez, j'ai récup quelques petits trucs. On a directement, je vais vous montrer, hop, on récup quelques petits trucs. Donc on a là c'est un radiateur, on en a d'autres là ici dedans, j'en ai 2-3 dedans, c'est vraiment pas mal. Et j'ai vu quelques trucs là-bas, là, vous voyez là-bas, attendez, hop, vous voyez, je vais voir ce qu'il y a parce que ça m'a l'air super intéressant, ça m'a l'air vraiment super intéressant. Donc dès que j'aille voir ce que c'est, je vais mettre la voiture ici. Putain, on me voit bien, on me voit bien, nickel. Je vais mettre la voiture ici et puis je vais voir ce qu'il y a, si c'est intéressant, je vous filme ça si c'est intéressant. Si ça ne l'est pas, bon voilà, tant pis. Voilà, des cheveux sauvages, c'est super intéressant d'aller voir, checker un petit peu peut-être. Et puis après, on repart directement. Là en plus, j'ai un autre rendez-vous dans 40 minutes, mais je suis tranquille. Donc j'ai un petit peu de temps mort devant moi pour aller checker les déchets sauvages. Écoutez, mauvaise pioche, hein, franchement, je suis un peu deg. Il n'y avait rien d'intéressant. Là, je vois que des trucs en bois. Derrière, il y avait beaucoup de déchets verts et du plastique. Il n'y avait qu'une... comment ça s'appelle ? C'est les trucs de planche... Enfin, pas les trucs de plancha, mais les trucs de barbecue, là, où vous mettez les grillades dessus. C'est un petit peu de ferraille, mais bon, il y avait quoi, peut-être 100 grammes, même pas, donc ça vaut pas le coup. Je me suis quand même arrêté au cas où, mais bon, il y avait vraiment rien d'intéressant. Donc on va continuer la vidéo, on va aller au rendez-vous et puis je vais récupérer des trucs beaucoup plus intéressants que ça. Bon les gars, je suis bien arrivé pour récupérer du coup, je crois que c'est un four que je dois récupérer. Là il y a un gros four que je dois récupérer, je sais pas comment ça va se passer parce que je sais pas, il y a peut-être des escaliers et tout, ça va être la galère. Bon, on va faire le sale boulot et on se retrouve juste après. Il y a pas mal de vent, j'ai encore trouvé des déchets sauvages. Non mais c'est une folie les gars, aujourd'hui c'est une folie, je vous jure. Donc déjà, pour vous raconter la petite anecdote, attendez, je me mets mieux dans le cadrage. En fait je vais couper cette séquence parce qu'il y a trop de vent et on se retrouve juste après dans la voiture que je vous explique, parce que là il y a trop de vent, c'est impossible. Mais regardez moi ça, juste ça là,
Regardez-moi ça. Hop. Donc là il y a un truc de bois, c'est de la merde ça. Ok, ça c'est pas ouf. Ça par contre ça c'est le feu ça. Ça c'est le feu. Qu'est-ce qu'il y a d'autre? Attendez, on regarde un petit peu là. Ici, ouais, on a un ballon. Ça c'est même pas de l'argent, je pense pas que c'est de l'argent, c'est du top accessoire. C'est 5 euros, 6 euros, c'est pas de l'argent. Voilà, il y a des ballons, il y a un petit câble là. Je sais pas ce que c'est que ça, c'est des aciers. Oh, il y a un truc là. C'est bien ça. Ça c'est pas mal ça. Alors pas pour chez moi, mais je vais le donner à la ferraille. Je sais pas si c'est des inox ou des trucs comme ça, mais ça peut toujours être sympa à récup. Ouais, petit débrief, excusez-moi les gars, il y avait un peu de vent, je sais même pas si j'ai mis la séquence. Mais là j'ai retrouvé encore des déchets dehors. Je sais pas si vous avez vu les images. J'ai trouvé encore des déchets dehors, ça va être sympa. On va stocker ça, on va les récupérer, ça va faire des vidéos pour le démontage. On va voir ce qu'on va récupérer là-dessus. C'est toujours intéressant là, c'est un petit radiateur climatisation, donc je pense qu'il y aura un petit peu de cuivre mêlé et peut-être du cuivre Milberry aussi. Non, franchement là on trouve plein de trucs et c'est trop bien. Il me reste encore un rendez-vous à 14h30 et après on va démonter directement la machine. Ça me fait chier, il y a un peu de vent. Donc je sais pas si on va la démonter aujourd'hui ou si demain je ferai la vidéo pour la démonter. Dans tous les cas ce sera dans cette vidéo, mais est-ce que je filme aujourd'hui ou demain? Je sais pas, on verra bien. Dans tous les cas je vais voir si le vent est toujours aussi fort quand je vais commencer à démonter la deuxième machine, puisque j'en ai déjà démonté une, mais du coup je vais pas vous montrer la démonter déjà parce que c'est pas intéressant. Moi je veux vraiment vous montrer comment on démonte la machine étape par étape, etc. Mais s'il y a trop de vent, bien évidemment je vous ferai pas la vidéo, on fera ça demain. Bon les gars, pour débrief en gros, comme je vous ai dit, on a ça. Du coup on a récupéré là, c'est les radiateurs. La femme m'a parlé, elle était super sympa vraiment les gars. La personne que je suis allé voir, elle était super gentille. Et elle m'a dit ouais, si tu as des trucs à récup, je t'ajoute dans mes contacts, comme ça tu récupes. Et moi j'ai des chauffages et tout à te filer. Je te rappellerai pour te filer les chauffages et tout. Et franchement honnêtement, genre vraiment une femme super sympa. Une personne âgée vraiment cool. Et ça fait plaisir de voir des gens qui donnent comme ça, parce que du coup moi c'est ce qui me permet de faire un peu d'argent et c'est cool. Et du coup genre ouais, vraiment elle m'a demandé un petit peu ce que je faisais, du coup moi j'ai expliqué et tout, et vraiment c'est le feu genre. Attendez, il y a une voiture juste derrière, elle va passer, ouais elle passe. Et donc du coup ouais non, j'ai expliqué un peu c'est le feu et tout, mais putain j'ai chaud. J'ai chaud de ouf. Ouais, j'ai trouvé un truc, je vous montrerai tout à la fin parce qu'en vrai c'est... Mais voilà, elle m'a donné un poste radio en plus. Alors attendez, je vous montre là vite fait. Est-ce qu'on le voit ou pas? Ouais, on le voit vite fait là, regardez. Elle m'a donné ça en plus. Genre de base, je voulais me donner juste le four. Le four il est là, ça y est, il est dans le truc, dans la voiture. Et du coup voilà, donc on va au prochain rendez-vous parce que je vais être en retard. Sinon, encore une fois, il est quelle heure là? Là il est 14h18 et je dois être dans 12 minutes à 20 minutes de route, 20-30 minutes, donc il vaut mieux que je me speed parce que bon, il reste quoi, un écran à récupérer. Mais je vais pareil parler un peu, et ça se trouve la personne elle va me donner un autre truc ou peut-être que pas, on verra bien. Et dans tous les cas peut-être que si elle m'ajoute dans ses contacts pour me donner des trucs en plus, tant mieux. Bref, voilà, donc voilà, après vraiment c'est en fait quand vous faites bien le taf, que vous débarrassez bien les gens ils sont contents, ils vous remercient et ils vous donnent plus quoi. Donc c'est pas compliqué de récupérer et de faire de la récup. Vraiment c'est super simple et puis voilà. Au début je pensais que le truc était en plastique d'ailleurs, le truc que j'ai récup, mais bon bref, je vous montrerai après parce que vraiment c'est la folie. Vraiment c'est la folie. Bref, à tout à l'heure. Yeah, Free Israël, c'est pour ça qu'on met du bon son. Écoutez-moi ça. Yeah, yeah. Free Israël. Comme Israël, fonctionner comme Israël. Ben Laden, donc on peut comme les Ben Laden. J'irai comme j'y vais Ben Laden. Les voix comme si des sentiers. On veut les trouver sur les dentiers. Un peu des sommes comme les banquiers. Investisseurs, architectes et chefs de chantier. Je le vis comme The Rock. Oh là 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 là. La vidéo récupération les gars. On va faire des sous frère. Je suis là pour les deux peines de mort pour les pédos. Je mixe le lin dans les frigos. On empile les briques comme des Legos. Sur la corniche dans les forêts. Des oreilles, l'impact négro, j'ai fumé des forêts. Bon les gars, après cette petite session son, on reprend la ferraille un peu plus sérieusement. Bon, on a récupéré l'écran, donc je sais pas si vous le voyez là. Ouais, il est vraiment pas mal. Donc voilà, on a fait la récup de la journée. La récup de la journée, bon, c'est pas vraiment pas grand chose hein. J'ai déjà chargé beaucoup plus la voiture quand je prends les machines à laver. Des fois la voiture elle était vraiment pleine. Il y a des jours où je remplissais la voiture à gogo. Bon, peut-être qu'on va encore trouver des déchets sauvages sur la route.
Bon, en attendant, voilà, ça y est, c'était le dernier rendez-vous. Là, quelle heure il est? Je vais aller rejoindre ma femme. On va aller rejoindre Hello. On va aller rejoindre Hello à Tourves. Et puis après, on va tout simplement, on va rejoindre Hello. Et puis voilà, quand on va débrief là-bas, on va discuter un peu. Et puis s'il n'y a pas trop de vent, il n'y a pas l'air d'avoir trop de vent, j'ai l'impression, à comment ça s'appelle, on est sur c'est où, la Londe les Morts, on est à la Londe là, il n'y a pas trop de vent en vrai, franchement c'est assez calme, donc je pense que je vais vous faire la vidéo aujourd'hui, peut-être me faire une petite sieste avant, histoire de, parce que je suis claqué, je suis vraiment fatigué, et je vous fais une petite sieste avant, on va discuter avec ma copine Hello. Waouh, il y a des gouttes qui commencent à tomber en fait, je suis en train de dire des conneries là, il va pleuvoir bordel, regardez-moi ça, il pleut bordel, le temps ne veut pas que je fasse la vidéo aujourd'hui. C'est pas grave, on la fera demain. Dans tous les cas, ce sera dans la vidéo. Peu importe, hein, on va faire dans tous les cas le démontage de la machine. Dans la vidéo, ce sera sûr, ce sera dans la vidéo. Même si je fais le rush la semaine prochaine ou la semaine d'après, de sûr, vous aurez le démontage de la machine à laver. Et voilà, donc il n'y a pas de souci, la vidéo n'est pas putaclic. Mais voilà, c'était juste pour vous faire un petit débrief. On a récupéré vraiment pas mal de choses, je suis assez content, on va pouvoir faire plein de vidéos. Je sais pas si c'est ça, si c'est de l'inox ou si c'est de la ferraille. Vous voyez, j'ai récupéré une passoire mais je vais pas la garder. Soit je la revends, je peux la revendre à 2-3 euros sur eBay, même 5 euros sur eBay. Je vais peut-être la Google Lens et la revendre plutôt que de la mettre dans le ferraille ou l'inox. Parce que peut-être que c'est plus intéressant quand vous faites de la récup. Des fois, c'est intéressant de récupérer les petites quincailleries et de tout simplement, genre en fait... De revendre ce que vous gardez, des fois vous faites de la récup et vous pouvez revendre sur eBay, donc voilà, ça peut être aussi intéressant de faire ça. Moi j'ai une horloge que j'avais récupérée, je vous montrerai ça une fois en vidéo parce que je l'ai pas là sur moi, mais qui vaut 170 $. Je vais vraiment pas la démonter, je sais pas si je vais la revendre ou la garder parce qu'elle est tellement belle en vrai que j'ai même pas envie de la revendre en fait, tout simplement, vous voyez. Donc voilà, c'était le petit débrief. On rentre, je vous montre, on va tout décharger. Et puis après go, on va faire le démontage là, ça fait un petit moment là et les gens ils sont là, ils veulent le démontage, allez. Voilà, donc let's go, c'est parti, on repart. Et s'il y a une musique de ouf, on va encore remettre en fait dès que j'entends une musique de fou que j'aime bien, je me filmerai en train de chanter genre parce que j'aime trop, donc voilà, on va mettre l'ambiance les gars. Je connais ces fils de lâche. Lève-toi tôt si tu veux mon tâche. Un peu dans le train je m'arrache. Vroom vroom j'ai plat la rage. Le lien qui me danse les envies en balle. Pour le rhum c'est comme as. La vie c'est une grosse connasse. Elle emporte mes copains ensuite elle se casse. On est capable des pires crasses. Sois sûr tu veux pas qu'on se fâche. Copilote tiens une putain de calache. Ta main garde double dash. Car ma main garde double H. Incroyable ce son les gars. En direct sur Skyrock. Les jumetas en kébar tous mes copains. Libérer tous mes copains, la tabasse à l'aise, je le fais trop bien. Elle me dit wesh les gars vous êtes combien? Trac l'oseille ça merde sans fin. Je sais pas si je suis envie de demain. Je prends une grosse taille chez le tout hein. Je l'ai kill, j'ai gagné des poux hein. Je le sais, j'ai tâté son pouls hein. La vie de ma race y'avait plus rien. Pardon Seigneur à la messe, j'ai eu des fesses plus que le père a dit. Maudit par Nesby, ici c'est cher le paradis. Baise l'état, c'est fils de pute, il crée des maladies. Chope ma bite, dis pas ta vie, je la baise après je la laisse à un petit. Yeah, incroyable. Petite pause musique encore les gars. Là on arrive bientôt. Je suis à mi-chemin on va dire. Mais franchement ouais là, je suis étonné de la récup qu'on a fait aujourd'hui. Encore on n'a pas fait une grosse récup non plus hein. Je vous fais d'autres vlogs et peut-être que je vous montrerai d'autres récup un peu plus conséquentes on va dire. Là on est rempli à regarder, je sais pas si vous voyez derrière ou pas. Si vous voyez pas tant pis, mais genre on est rempli à moitié quoi, on n'est pas rempli au max. Je rêverais d'avoir un camion comme ça. Non, je suis quand même assez content d'avoir trouvé des trucs. À la base j'étais parti chercher 3 trucs, je me suis retrouvé avec 2 trucs en plus quand même. Donc je trouve que ça va, on est correct. Voilà, on est correct. En fait moi si je sors ma voiture maintenant, je peux pas sortir ma voiture pour griller de l'essence à 2,10 € le diesel pour rien. Autant que je fasse de la récup et que au moins ça va payer l'essence et même peut-être plus tu vois, selon ce que je récupère. Donc voilà quoi. Généralement si tu récupères un frigo par exemple, pour donner un exemple d'idée générale, un frigo ça va pas payer l'essence tu vois. Parce qu'un frigo malheureusement c'est 300 grammes de cuivre. Et tu calcules 300 grammes de cuivre ça fait 3 €. Après ça dépend où tu vas le chercher encore une fois. Si tu vas le chercher à pied, c'est tout bénef. Allez c'est parti, on lance le moment son, let's go. On va rapper un peu
Et putain les gars, THS est mort, c'est fini. THS c'était l'alter ego que j'avais de mec qui voulait faire du rap. Pour l'instant j'ai arrêté le projet parce que je suis en train de lancer plein de trucs. Je le lancerai peut-être dans 1 ou 2 mois, mais pour le moment je suis en pause là parce que vraiment j'ai beaucoup trop de choses à écrire. J'étais en contact avec Wojtek mais il m'a pas répondu. Il devait faire une première lecture sur un son pour qu'on écrive un son ensemble et tout, mais il m'a pas répondu. Un peu dégoûté. Bah, on s'était appelé un de ces 4 parce que c'est un collègue à moi, Wojtek, vous savez. Et on avait bien discuté parce que de base je lui avais proposé une offre de montage vidéo, mais bon après il voulait que je vienne avec lui et tout en mode on vit ensemble et tout, mais moi je vis avec ma femme, vous savez, je vais pas lâcher ma femme et tout pour voilà quoi. Après j'aurais pu faire ça, mais bon voilà, je préfère faire mon montage de mon côté. Je lui en avais parlé, on en avait discuté, mais bon c'est pas grave. Bon, au final on a discuté de plein de choses, de rap, de conneries, mais voilà, bref, allez c'est parti, let's go, moment rap, moment musique. Waouh, le flop, attendez. On dit bien faire Texel. Ça c'est le mal. On dit bien faire ça Texel. Et les dessins s'enchaînent comme sur Excel. T'es amoureuse mais tu pèses, est-ce que ton mec c'est pour le petit texé? On consomme jusqu'à l'excès. Toi tu crois que la numérique tout est tout noir. Pas de sortie 3 têtes de chien au bout du couloir. Dans un mouchoir te chie sur la coudoir. Tes couilles dévissent la tête comme la rue qui vient de péter, comme la bête, comme la tête, comme la tête, comme la tête, et le 6 prend un 7 rough, et nique l'avarice, se donne la varicelle, les graines de varicelle, stranger dans Paris, j'excite comme la chatte à Hilton, Paris, j'ai de l'or noir sur le beat comme Caris, ça pique comme Larissa, jean dans la kermesse, qui leur permet de prendre ce que la mer laisse, avant que la terre naisse, et des flammes de Hermès, j'écris ma dernière avant de trouver comme Ernest, les fils de pute, j'aime danser quand j'ai des gamins, faire des sous rouler des pétards dans des gamos, tu vis sous merde, je fais ça tout rire gamin. Wow, c'est incroyable ce freestyle. Ah celle-là elle est incroyable. Écoutez-moi ça. Écoutez-moi ça. Yeah. En coque. Là je me suis dit, Vald il consomme du LSD ou quoi? Vald il consomme du LSD. Avoue-le, tu consommes du LSD. Mais c'est incroyable. Elle est incroyable cette musique. Elle est incroyable. Écoutez ça. C'est la victoire, c'est la fête. Je viens d'interpréter donc j'ai la tête. De la phrase on bouge la tête. C'est ton truc que putain de merde. Tout est un gros putain de merde. Tout le monde dans le ciel. Combien de sang faut à l'assemblée? Sur son sang dans la street. Et je commande dans la clique. Je retire en fleur dans ma zone. Je reviens, j'ai mal au bic. Ainsi que la fureur du dragon. Ok, je survole la zone comme le démon. Dans des montres, on fait des lots pour les compresses. Ils font des lots, ils les compressent. Oui, gros, le temps presse, faut qu'on s'engraisse. Incroyable. Faut rester concentré, peut-être même faudrait qu'on. Je vais me prendre des droits d'auteur comme jamais. Je vais me prendre des droits d'auteur comme jamais dans cette vidéo, mais j'en ai rien à foutre les gars, j'en ai rien à faire. Ah, putain, j'ai ma chérie qui m'appelle. Bah attendez, je réponds à ma femme. Allô ma vie. Allô. J'arrive là. Bah, j'arrive, je suis à la rue Grussan. Ah ok. Voilà. Après, quand tu viens, on va aux urgences, on doit aller à la visite à faire un bébé. Allez, ça va, ça marche, vas-y. Est-ce qu'elle reste là-bas? Ok. Oula. Ouais, ok, ça va, ça marche. Est-ce qu'elle est là? Dis aux gens de s'abonner à la chaîne là, je suis en vidéo là. Où t'es en vidéo? Je suis en vidéo, là je suis en vidéo. Dis aux gens de s'abonner à la chaîne. Abonnez-vous. Incroyable! Comme vous avez entendu, la grand-mère de ma copine, je vous en parle vite fait, mais bon après c'est un peu personnel, mais je vais pas rentrer dans les détails, mais elle venait de sortir de l'hôpital. Elle était en rééducation et tout, parce que elle a eu un problème et tout, et là elle est rentrée à l'hôpital. C'est vraiment... ça me fait mal au cœur un peu, parce que c'est vrai que j'aime quand même beaucoup cette personne et c'est dommage. Mais voilà quoi, ça fait chier, ça fait vraiment chier. Mais à l'hôpital de nouveau, alors qu'elle sortait. Bon après elle était plus comme avant, mais là c'est de pire en pire quoi. Donc elle a quand même 84 ans, cette femme. Elle commence vraiment à être âgée, mais j'espère qu'il lui arrivera rien quoi. Ça va aller mieux, parce que vraiment c'est inquiétant cette histoire, c'est assez inquiétant. Donc je vous mens pas que je m'inquiète un peu aussi un peu, et ma chérie encore plus forcément. Elle s'inquiète énormément, mais bon, on va faire avec. Je vais l'aider, je vais l'épauler dans cette épreuve et tout, et puis on va faire en sorte de faire plein de choses pour faire en sorte que nos journées soient remplies et qu'on fasse pas que penser à des choses négatives. Vous voyez ce que je veux dire? D'ailleurs, tous les gens qui sont en dépression actuellement, qui regardent cette vidéo, et que vous vous sentez mal ou quoi, faites des choses dans votre vie, faites des choses, bougez, ne restez pas à rien faire et à procrastiner. C'est à ce moment-là que vous allez vraiment... putain, je me pose vraiment en mode sérieux pour vous parler là.
à cœur ouvert, mais vraiment genre en mode faites des choses dans la vie, parce que sinon vous allez vite vous retrouver en mode un peu pas bien et tout. Moi je fais un peu attention là juste parce qu'il y a des gros virages, bref. Non, vous allez vraiment être pas bien à procrastiner, et le truc c'est que en fait la procrastination, il n'y a rien de pire pour gamberger après derrière et avoir des idées négatives, voire même pire, avoir des idées noires. Moi ça m'est déjà arrivé, mais maintenant ça m'arrive beaucoup moins, parce que je passe ma vie à faire des trucs. En fait je lance plein de trucs. Là ça fait depuis 1 an que je suis à mon compte, et en 1 an j'ai lancé le business de crypto-monnaie, j'ai lancé mon business de montage vidéo qui marche super bien, j'ai lancé mon business de cuivre qui est en train de décoller, je suis en train de lancer aussi un business en parallèle de ça aussi sur une chaîne TikTok. D'ailleurs abonnez-vous, je fais de la promo si vous voulez vous abonner à mon TikTok, JDG Rediff. Je vais faire un même compte Rediff pour MrBeast. J'ai réfléchi hier en live TikTok, et je me disais putain, comment je pourrais monétiser ce compte de Rediff, parce que de base en fait les Rediff, avant à l'époque sur TikTok en 2016, tu pouvais faire des Rediff et toucher la monétisation TikTok et gagner des sous, genre tu te calais des 3-4K par mois avec un compte, enfin avec plusieurs comptes pardon, ça dépend le nombre de vues que tu fais par mois à peu près. Plus tu publies et plus tu as des vues, évidemment, plus tu as des chances de faire des vues. Et en fait je me suis dit, mais en fait en gros genre en mode j'ai essayé de débloquer la monétisation sur les Rediff. Donc j'avais monté un compte à 25 000 abonnés très facilement, en quelques mois, même pas en 2 mois j'avais monté un compte à 25 000 abonnés. C'est vraiment pas compliqué les gars à faire, mais voilà. Et en fait genre en mode je voulais demander la monétisation TikTok, mais TikTok a refusé parce que c'est pas du contenu créatif, ce que je peux comprendre, tu vois. Logique, puisque c'est de la Rediff et c'est du riposte. Et du coup je me suis dit, mais en fait genre en vrai le truc à faire c'est peut-être comme tu as le TikTok Shop, c'est de promouvoir les produits de TikTok Shop à travers tes TikTok. Quand tu as le TikTok Shop, ça a 2-3 000 abonnés. Donc c'est des produits que TikTok a dans leur comment on appelle ça, dans leur boutique en ligne. Et toi tu fais la promotion et tu as un lien d'affiliation, et dès que les gens ils commandent avec ton lien, tu touches genre si le produit coûte 10 €, peut-être 1, 2, 3 €. Mais si tu as genre 100 personnes qui va commander un produit à 10 €, genre même 100 personnes, si tu touches 100 personnes 1 € ou 2 €, ça te fait 200 € en plus. Et tu peux faire ça avec plein de produits. Tu peux faire ça genre en mode si tu prends 10 produits qui coûtent allez, il y en a un il coûte 50 €, tu touches 10 € dessus. Il y en a un il coûte je sais pas moi genre 10 €, tu touches 2-3 € dessus. Enfin bref, vous m'avez compris. Genre tu peux vite te caler des 400, 500, 600 € en plus tous les mois. Et donc ça c'est un autre business, vous voyez. Genre le fait ça s'appelle de l'affiliation concrètement. Ensuite, ça c'est le 4e business que je suis en train de lancer. Le 5e business, c'est alors attends, je réfléchis, putain, je suis en train de déraper. Le 5e business, parce que j'en avais 7 au total, si je dis pas de conneries. La monétisation. Si la monétisation passe, parce qu'il y a un mec qui avait dit que la monétisation sur les comptes peut passer. Si la monétisation elle passe, ça fait un 5e business, monétisation TikTok. Ah oui, le 6e business, c'est le truc que je suis en train de faire actuellement. Le fait de juste faire des vidéos sur les métaux, de mettre en avant ça, sans forcément vendre des trucs derrière, mais juste déjà montrer sur YouTube. Ça peut rapporter de l'argent, puisque YouTube paye au niveau des vues. Alors il faut vraiment, maintenant YouTube pourrait être éligible au niveau monétisation, c'est pas comme en 2015 ou 2012 où tu faisais une vidéo, tu touchais de l'argent même si tu as fait 1 million de vues et que tu étais éligible à la monétisation, tous les comptes étaient éligibles à la monétisation. Maintenant c'est plus le cas, il faut faire 4 000 heures de visionnage ou je sais pas, cumuler 1000 abonnés, 4 000 heures de visionnage je crois. Bref, il y a des règles et tout, c'est un peu plus strict et un peu plus compliqué, mais ça se fait, tu vois. Et je me suis dit ouais, ça peut être pas mal à lancer, et voilà. Donc ouais, voilà, ça c'est le 5e ou le 6e je crois, non le 6e du coup. Et après le 7e ce serait genre derrière moi, tu vois, là je vais relancer mon compte de montage vidéo. Je vais tout vous donner, ok. Pendant, on va dire à partir de maintenant, on est en quel mois? On est en mois de mai 2026. De mai 2026, là je vais reprendre les vidéos de montage vidéo et je vais vous donner tous mes conseils business, tous. Comment j'ai pu avoir mes clients, comment j'ai pu ok. Et dans un an, je prends tous ces conseils là et je les mets dans un lien non répertorié de ma chaîne, une playlist non répertoriée, et je rajouterai aussi du contenu dans cette playlist non répertoriée bien entendu, puisque voilà, et je vais sortir ma formation, ok. Donc là on est en mai 2026
Et donc du coup, je m'engage honnêtement en mai 2027 à sortir ma formation de montage vidéo. De toute façon, ça ce sera sur la chaîne de montage vidéo. Donc voilà, j'en parle vite fait sur la chaîne de cuivre, mais c'est pas lié, ça n'a rien à voir, ok. Donc nous on est là pour faire du cuivre, pour faire des sous avec le cuivre. Rien à voir avec le montage vidéo. Moi j'ai rien à vous vendre en tant que Orimo le ferrailleur. Mais par contre, Orimo le monteur, il aura des choses à vous vendre, mais ça c'est un autre sujet. Bref. Bon ok les gars, on est bien arrivé. On va décharger tout ça. Ok. Bah, du coup c'est ça que j'avais récupéré. Je pensais que c'était en plastique, mais ça a l'air d'être de la ferraille. Et là il y a d'avoir des petits trucs sympas dedans. Regardez, peut-être un petit, je sais pas, un petit moteur électrique là-dedans, ça sent bon ça. Ça c'est le four que j'ai récup. Pareil, on va le démonter un de ces quatre, je vous ferai une vidéo là-dessus. Là on a les... Pareil, je vous ferai une vidéo là-dessus et je vous ferai une vidéo sur ça aussi. Donc l'écran et les radiateurs électriques. Et après on a les machines à laver, je vais vous montrer ça de suite. Parce que j'ai vraiment du stock. J'ai vraiment du stock les amis. Et donc du coup, bon, celle-là je suis en train de la démonter, j'ai presque terminé, regardez. Celle-là je ne vais pas vous la montrer puisque j'étais en train de la démonter. Mais je vais peut-être en démonter une là. Et je vous montrerai un petit peu l'intérieur, voir, et on va faire le récap de combien il y a de métaux. Donc ça par exemple c'est de la ferraille. Vous pouvez récupérer les trucs qui sont là-dedans, il y a des composants électroniques, enfin voilà. Là il y a peut-être du câble aussi. Sur celui-là il n'y a pas le câble, j'ai l'impression. Je sais pas où il est le câble. Normalement il y a du câble des fois, regardez, vous voyez, là il y a du câble sur celui-là. Mais ça dépend des modèles, des fois ils arrachent le câble et ils l'enlèvent. Donc c'est un peu dommage, je crois que ouais, ils l'ont enlevé. Mais voilà, donc je vous montrerai un petit peu sur un des 6, parce que j'en ai 6, j'en ai beaucoup trop. Ça faut que je le jette à la déchette parce que j'ai récupéré le compresseur, enfin voilà quoi. Mais vraiment, vraiment sympa. En tout cas, ça fait plaisir. On va aller rentrer, on va aller voir là, on va aller voir Hello, parce que c'est un peu chaud ce qui se passe, mais bon. Ah ouais putain, je vous ai pas montré le poste radio aussi. Putain, le poste radio incroyable. Incroyable le poste radio. Et puis voilà quoi. Après bah écoutez, on va faire ça tranquillement. On va se démonter je pense dans la prochaine séquence la machine à laver. Et puis voilà quoi. Puis voilà, tranquillement quoi. Allez c'est parti, let's go. Regardez la grosse là-bas. Va te faire enculer, voilà. Allez, elle est méchante Elodie hein. Elle est méchante hein. Regardez. Normalement on a dit qu'on me filmait pas, j'étais l'inconnu secret, je sais plus quoi là. Je sais pas comment on dit. Attends, c'est comme ça là, je mets bien la mise au point sur toi. Tu me vois une folle. Éteins cette caméra, va faire tout ça. Bon ok les gars, on vient de rentrer. Je suis un peu KO, je vous mens pas. J'ai pas dormi, je voulais faire une petite sieste et j'ai pas pu la faire, donc on démontera ça demain. Là je vais lui faire un petit choix. T'es prête pour ton choix là? T'es prête ou pas? T'es prête pour ton choix? Je savais pas comment, voilà, ça c'est la question à chaque fois. Du coup je vais lui faire pas un mais deux choix, parce que j'ai vu un truc là, les couples et tout ils font ça. Et on va noter sur des post-it des possibilités. Ah bah il y en a 5, bon on va en enlever un. Et elle va pas voir parce que du coup sinon c'est pas du jeu, c'est de la triche. Hop, on va lui noter. Regardez, j'essaie de faire ça à une main mais ça va être compliqué. Putain, il me reste pas beaucoup de batterie, je vais mettre la batterie en charge ce soir. Let's go, donc regardez. Donc là on a... Moi j'écris super mal. Oh mon dieu. C'est pas évident d'une main, je vous jure. Je sais pas si j'arriverai à lire. En vrai, juste à faire la mise au point. Oh nickel, incroyable. Voilà. Ou sinon... Hop. Je dis pas à haute voix parce que sinon elle va le savoir, donc... Voilà. Attends, on voit pas bien. Merde. Voilà. Moi, j'écris super mal, mais vous m'avez compris quoi. Hop. Et donc là, on va devoir faire son choix. Néo, tu prends quelle pilule? La pilule bleue ou la pilule rouge? Attends, je mets la mise au point quand même. Tu me filmes pas? La pilule bleue ou la pilule rouge? C'est quoi? McDo. L'autre c'était quoi? Elle a de la chance hein. En vidéo, dis-leur que t'as de la chance en vidéo, qu'en vrai, avoue en vrai, à chaque fois tu prends tout le temps. Faire à manger. Et là c'était quoi? McDo du coup. L'autre c'était faire à manger, enfin manger maison quoi.
Maintenant, on va faire le deuxième choix. Le deuxième choix, il va être aussi fatidique. Là, il faut qu'on repasse à la McDo. Et ouais. Bon, c'est moi qui conduis, râle. Là, c'est ce qu'on va regarder ce soir. Et là, je peux t'assurer que j'ai pas envie de regarder des conneries. Et en plus, je voudrais que tu regardes ça avec moi. Mais et le deuxième truc, on pourrait mettre un truc du style, ouais, genre. Voilà. Donc soit l'un, soit l'autre. Bon. Hop, je choisis quoi à regarder ce soir. C'est hors de question que je regarde ça. Elle a choisi. Oh, c'est incroyable, t'as choisi ce que je voulais. Et là, c'était quoi? C'était YouTube. Bah voilà, on va regarder ça, c'est incroyable. Mais où? Sur mon téléphone. Non. Si. C'est hors de question que je regarde ça. Si. C'est hors de question que je regarde ça. Si. Est-ce que t'as quelque chose à rajouter, Félix? Parle, tu peux parler dans la vidéo, t'as le droit. Ah, bah voilà, tu parles. Il a dit abonnez-vous. Les gars, c'est la fin de la journée là. Je suis complètement KO. Je vous mens pas. Et Hello, elle a pris un. T'as pris quoi toi? T'as pris quoi du coup? Un Mac Extreme. Incroyable. Avec des potatoes et je me suis pris ça avec une frite et un petit wrap. En vrai, je suis pas trop. C'est vraiment pas mal. Et puis voilà, comme ça au moins, on n'a pas à faire à manger. Puis là, on a fait le choix, donc elle a fait le bon choix et tant mieux. Du coup, donc voilà. Du coup, on se retrouve juste après pour le démontage de cette machine à laver. Ok les gars, du coup, on se retrouve le lendemain. On va aller démonter la machine à laver. Ok. Donc, je me suis fait un petit stock encore de ferraille que je vais emmener. Bah écoutez, je vous pose et puis je vais la chercher là, elle est juste devant moi, je vais juste vous poser parce que ça va être la galère sinon pour aller la chercher. Ah, je peux vous dire qu'elle pèse son poids cette connasse. Hein. Allez, hop, nickel. Et voilà. Donc, on va récupérer la machine, ok. Je sais pas si vous m'entendez bien d'ici, c'est pour ça que je crie un peu. Ok. Donc voilà, hein, elle est toute entière. Bon, première chose, récupère le câble. Le câble ici, hop. Je vais vous répéter un peu tout le temps la même chose dans les démontages, mais super important. On récupère le câble déjà. Voilà. Le câble, ok. Et vous coupez les têtes. Pourquoi? Parce que là-dedans, là, vous voyez, il y a des petits trucs en laiton. Donc faut récupérer ça aussi. On fera le total à la fin de combien ça nous aura rapporté. Mais voilà, déjà on a du câble, c'est pas mal. Bah, c'est comme les autres, celle-ci elle va avoir un petit moteur électrique en bas. Donc ça, bon, c'est du plastique, alors soit vous le revendez, mais bon, ou soit vous le jetez à la déchetterie. Moi je le jette à la déchetterie, mais on peut le revendre pour pièce, hein. Ça doit bien partir sur eBay. Ensuite, ouais, je sais, c'est moi qui ramasse tout à chaque fois. Donc là pareil, là vous avez des trucs là comme ça, là, les petits donc je vais vous montrer, attendez. Des trucs comme ça peut se revendre aussi. Là il y a du câble. Elle est où ma pince? À chaque fois je perds ma pince. Faut que je la mette. Allez, là-bas. Vous avez un peu de câble. Hein. Bon, il n'y a pas grand chose là, ça je vais le démonter comme ça au moins ça sera moins lourd. Donc c'est parti, let's go. Hein. Vous embêtez pas, c'est pour vous embêtez pas si vous, là il n'y en a pas du coup, mais si vous trouvez du cuivre sur ce genre de choses, vous n'embêtez pas à le récupérer. Autant le laisser sur la carte électronique, bon, c'est toujours 2-3 grammes, hein, mais ces 2-3 grammes, c'est pas utile. Vous voyez là, il y a du cuivre. Sauf que moi je les démonte plus. Avant je démontais ces trucs là, parce qu'il y a un peu de cuivre,
mais c'est des tout petites bobines de cuivre qui valent rien. Putain, attendez, je me mets dans le cadre. C'est des tout petites bobines de cuivre qui valent rien et qui... ça sert à rien de le démonter. Donc concrètement, en vrai, le mieux c'est de garder la carte électronique comme elle est. Voilà, donc là on a de la carte électronique. Peut-être un bobine de cuivre là, peut-être sympa ça. Oh, je vous montre vite fait l'intérieur, vous allez voir. Après je vous repose, mais voilà. Là on peut avoir une potentielle bobine de cuivre. Vous voyez. Putain. J'espère que la mise au point se fait bien là. Bon bref voilà, vous voyez potentielle bobine de cuivre. Là ici. Et là on a le moteur électrique. Vous voyez. Il est là. Donc là tout ça, ça va être bien la galère pour l'enlever, mais ça va le faire. Carter alu qui est sympa aussi. Non, il est vraiment pas mal celui-là. Donc voilà, et là on a du câblage. Enfin, voilà, il y a pas mal de trucs à récup. Et let's go. Donc on continue. On va récup le gros moteur là. Ouais, il y a des chances que là-dedans il y a une bobine en cuivre. Voilà, vous voyez, donc ça là-dedans il doit y avoir une bobine, on va voir ça. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love. Pareil, les portes comme ça, vous pouvez les vendre aussi à la pièce sur eBay. Je pense que ça peut partir à 5-10 euros, donc je pense que je vais la garder pour la vendre. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast, I can roast. Bah voilà, ça c'est ferraille, vous voyez par exemple. Alors, je donne une petite astuce pour savoir si c'est de la ferraille ou non. Vous prenez un aimant, ça colle, c'est que c'est de la ferraille. Voilà. C'est 16 centimes le kilo, mais c'est très cool. Enfin, vous pouvez en prendre très souvent. Alors, ça monte rapidement, vous allez voir, on va en avoir un petit paquet sur celle-là et vous allez voir, bon, on va pas faire grand chose sur la ferraille. Mais ça monte super vite, donc en vrai, vous allez voir le poids de la ferraille sur une machine. On va mettre de côté pour le vendre. Câble électrique, hop,
on va faire le tri. Une fois que j'aurai fait le tri, on comptera, on va peser les câbles. Enfin, je dénude les câbles de cuivre qui sont à dénuder. Ensuite, comment dire, ouais, je dénude les câbles électriques qui sont à dénuder, les câbles alu ou les petits câbles de cuivre, les petits câbles de cuivre, je les dénude pas. Donc, c'est du câble, c'est toujours sympa à prendre. Démonter tout, on va peser directement et on va voir combien on a dans de métaux, sans compter ce que je vais vendre sur eBay. Donc je vais vendre la porte, je vais peut-être vendre aussi le réservoir. Vous savez, le réservoir, des fois ça peut servir, hein. Voilà. Et donc voilà, tout simplement on va faire ça et c'est parti, let's go. Aussi une chose, quand vous démontez des trucs comme ça, il faut, si vous les vendez au câble ou même si vous les dénudez, il faut couper ces trucs là, les cosses. Ça, faut les couper. Je vous montrerai, on va les couper, mais faut bien les couper. Moi je les ai pas coupés, mais là il faut les couper avant de le dénuder ou de le revendre au câble, sinon ils vous l'accepteront pas, la ferraille. Bon écoutez, ça a coupé les amis tout à l'heure. Ça a coupé, donc j'ai eu le temps de faire pas mal de choses. Je vais vous montrer directement vite fait ce que j'ai fait. Donc ce que j'ai fait, c'est que du coup j'ai réussi à extraire le moteur électrique, enfin la bobine. Il y a pas mal de choses que j'ai récupérées. Ok. Je vais récupérer les vis et tout aussi également. Et puis on va essayer de récupérer le tambour, mais je suis pas sûr de pouvoir le récupérer. Donc au pire des cas, si on le récupère pas, tant pis. Et puis voilà quoi, donc je vais continuer à vous montrer ça. J'espère que ça va pas couper cette fois-ci. Et puis voilà. Donc alors attendez. Donc là, soit vous les revendez aussi les ressorts. Les ressorts, ça peut se revendre 4 € ou 3 € sur eBay. Donc bon, moi je vais les récupérer en ferraille. Je vais les revendre en ferraille, mais vous pouvez les revendre pas trop cher sur eBay. Ferraille. Ferraille. Hop. Ça c'est du carter alu, donc c'est de l'aluminium. Voilà, donc on a le total de l'alu. Mais je vais faire à la fin de la vidéo, je vous ferai un résumé exact de combien il y a quoi. Mais je vous montre déjà les objets qu'il y a. Donc on a carter alu. Tout ça c'est du carter alu parce que c'était autour du moteur électrique et ça faut pas le jeter. Avant moi je le jetais, mais au final faut pas le jeter, donc le jetez pas si vous le jetez. Carter alu, vous pouvez le revendre à l'alu à, on va dire, 1 € le kilo, donc c'est toujours ça de prix. On a du câble, faudra regarder, checker, regarder tous les câbles et bien évidemment retirer les cosses. Aussi ça, il doit y avoir une bobine de cuivre dedans. Ça, que je vais compter en moteur électrique. Ok, voilà, c'est pas mal. On a la carte électronique. Voilà, la carte électronique qui est vraiment sympa. Hop, on a le câble, pareil. Je crois que c'est du cuivre, vous voyez, c'est du triphasé cuivre. Il est assez long, c'est sympa. Donc voilà, on a à peu près le résumé de ce qu'on a récupéré. Donc là, on se retrouve juste après dans la vidéo où je vais vous montrer un petit peu combien on a récupéré en termes de poids. Parce que là, j'ai pas encore pesé, mais là, le rush d'après, on va montrer le poids. Donc je vais vous montrer combien on a récupéré de ferraille. Ça, je pourrais vous le montrer. Le cuivre, pareil, vraiment tout. C'est parti, on va passer à la pesée. Alors le problème, c'est que si ça fait plus de 5 kg, je vous mens pas que ça va pas pouvoir peser. Donc on va commencer par le moteur électrique. Vous voyez, il fait quasiment 853 grammes, donc quasiment 1 kg. Ok. Ensuite, carte électronique. Ouais, 79 grammes. Hein. Voilà. 65 grammes. Voilà, 65 grammes. Ok. Carter alu maintenant. Ça, c'est tout le carter alu. On est à 400 grammes. 400 grammes de carter alu, c'est pas trop mal. Ok. Qu'est-ce qu'on a d'autre? Bah là, c'est tout ce qu'on peut mesurer. Oui, on a la ferraille, mais la ferraille, je sais même pas si je pourrais la peser tellement qu'il y en a. Je sais pas, je crois que ça va faire plus de 5 kg, ça, non? Ça, j'ai ça plus encore un autre truc, hein, attendez. Ouais, ça va faire plus de 5 kg, ça, attendez. Je vais essayer, mais je crois que ça va bugger, je crois, attendez. Ouais, je peux même pas le mettre sur ma pesette, c'est trop lourd. Là, cette pièce-là, elle fait 2 kg, 2 kg 150. Faut calculer, hein, donc 2 kg 150 plus 100 grammes. Allez, 100 grammes, on va dire.
ça fait 400 grammes. Ok. 400 grammes plus 200 grammes. Donc 400, 200, ça fait 600 plus 100, ça fait 700 plus 2 kg 150, ça fait 2 kg 800. Ok. Le problème de cette pesette, c'est qu'elle pèse pas au poids près, au kilo près. Mais on est à peu près allé à 8 kg, ce truc-là, il doit faire 8 kg à peu près. Donc 8 kg plus les 2 kg 8, ça fait à peu près 10 kg 8. Ok. Voilà, donc on est à 10 kg 8 de ferraille. Bon, je vais investir dans une balance à chaîne humaine parce que je pense que pour la ferraille surtout, ça va être utile. Mais bon, vous voyez là, donc il n'y a vraiment pas grand chose. Ça, c'est juste le câble que je dénude pas et que je vais mettre en vente au câble. Ok, donc ça, c'est le câble que je vais dénuder dans la séquence d'après. Et dénuder, on verra combien il y a en cuivre, puisque c'est que du cuivre, uniquement du cuivre. Et il y en a vraiment beaucoup. Il y avait une majorité de cuivre et très peu de... Voilà. Donc là, on est à 39 grammes. Ça fait même pas 15 centimes, je crois. Genre, je vous montrerai combien ça fait en prix. Je ferai un petit montage pour vous montrer combien ça fait en prix, mais ça fait vraiment pas grand-chose. Bon, ça reste quand même correct. 39 grammes, voilà. C'est assez sympa. Et j'ai oublié de vous montrer les vis aussi. Les vis, alors les vis, moi je les mets pas dans la ferraille, il y en a qui pourraient les mettre dans la ferraille, vous pouvez le mettre dans la ferraille, mais bon, c'est un peu moins rentable. Le mieux, c'est les vis, vous les prenez, donc moi je vais les peser, je vais vous montrer combien on a fait de vis. Et moi je les vends au kilo, et je les vends sur eBay à 5 € le kilo. Voilà. Donc c'est mieux de le faire comme ça. Alors, attendez, on va voir combien de grammes de vis on a. On a pas mal, hein. On a quasiment 5 € le kilo, moi je les vends à peu près. Si ça intéresse ou quoi. Qui est quincaillerie, essayez de les vendre. Hein. Il y a des gens, ils vendent des vis à 21 € la vis ou 20 € la vis. Bon, des belles vis, hein. Mais putain, moi je les vends pas à ce prix-là aussi cher. Moi je les vends directement au kilo. Donc ceux qui sont intéressés, vous me demandez et puis je vous envoie la quantité que vous voulez. Comme je vous dis, c'est 5 € le kilo. Et voilà quoi. Donc et les vis là, du coup, on en a à peu près 581 grammes, donc quasiment 2,50 €. C'est déjà bien. Voilà. Vous voyez, donc entre ça et ça, bah, je sais pas combien ça va rapporter au final, voilà. Et j'ai démonté aussi le... Attendez, je vais vous montrer le... Donc ça, ouais, vous voyez, il y a des bobines de cuivre. Il faut compter peut-être 50 à 100 grammes la bobine au moins. Ok, les récupérateurs, du coup, on vient de terminer du coup la récupération de cuivre dans la machine à laver. Donc on va voir directement combien on a fait, tout simplement. C'est parti, let's go, regardez. Donc là, on a la bobine de cuivre du moteur électrique. Ok, on va mettre à peu près tout. Là, on a tout ce que j'ai récupéré avec la dénudeuse juste là. Je vous ferai une vidéo là-dessus d'ailleurs pour vous montrer comment dénuder du câble. Voilà, je parlais des dénudeuses et tout. Enfin voilà quoi. Donc là, on a ça aussi. Je vais récupérer ça. Et il y a à peu près, il faut recompter encore, je pense, bien 100 grammes ou 200 grammes pour ça en plus. Je l'ai pas dénudé, enfin je l'ai pas enlevé, mais il y a facilement 200 grammes, 100 grammes par, ou plutôt 100 grammes je veux dire, allez on va dire 100 grammes en plus. Sur chaque bobine il doit y avoir 50 grammes. C'est des grosses bobines de cuivre, donc je les ai pas enlevées, mais voilà, il faut juste envoyer un petit coup de marteau dessus, mais je le ferai plus tard. Et donc là du coup on est à 475 plus 100 grammes d'ici, ça fait 575, je vais y arriver, grammes de cuivre, voilà tout simplement. Donc voilà, donc là vous aurez plus ou moins, donc je vais faire le calcul plus ou moins, donc on a 575 grammes de cuivre, on a 10 kg de ferraille, 10 kg de ferraille c'est quand même pas mal, 10-15 kg même à peu près, on va dire 10 kg pour arrondir on va dire, parce qu'on n'a pas pu mesurer le nombre de kilos que faisait le gros socle, c'est... j'avais pas, il faudrait que je prenne une balance à chaîne humaine pour pouvoir voir combien il fait, mais bon voilà, on va dire, part du principe qu'il y a 10 kg de ferraille. Il y avait 800 ou 700 grammes de carter alu, un truc comme ça, et 37 grammes de câble que je vends au câble. Et donc voilà, donc on aura le total de combien la machine nous aura rapporté, plus les pièces que j'ai revendues, mais ça, moi je parle juste des métaux, je parle pas des pièces que je revends à côté. Faut également faire ça, c'est super important des fois de revendre des pièces tout simplement pour pouvoir en faire encore plus d'argent. C'est là-dessus que vous pouvez vous faire encore plus d'argent, voire même si vous récupérez des machines qui fonctionnent, revendez-les plutôt que de les revendre aux métaux quoi. Bien sûr après c'est pas non plus une somme de fou, mais ça reste quand même sympa quand vous faites 10, 15, 20 machines qui sont HS et que vous voulez démonter comme ça peut vraiment vous rapporter un petit billet.
Donc voilà. Bah écoutez, merci à vous d'avoir regardé la vidéo, n'hésitez pas à la liker, la commenter, la partager, on se retrouve pour une prochaine vidéo. Salut, c'était Orimo Meto, let's go!